Jesteśmy teraz na spotkaniu motocykliści dla Beaty, spotkanie charytatywne, specjalnie zorganizowane przez DW, Moto4 oraz Stowarzyszenie JCI CSR w Bratysławia. Zbieramy pieniążki na konto fundacji, która opiekuje się Beatką. Beatko, motocykliści są z Tobą. Tak jest, Beatko. Jeśli posiadasz serce, nie jest obca ci pomoc. Dajesz siebie coś więcej, sam nic nie chcąc od kogoś, w zgodzie z własnym sumieniem. Słońcem przykrywasz cień i z zupełnie innym nastawieniem zaczynasz dzień. Dobrym człowiekiem być to niełatwe zadanie. Dużo hien tylko czyha, aż ten gatunek upadnie. Tym bardziej, że procent dobrych ludzi jest niewielki. Tych uczciwych, lojalnych, nie tych mętych jak ścierki. Ja szukam spokoju w życiu, bo już mam dosyć perypetii, co w białe zamieniają czarne włosy. To jest stan umysłu odpowiedni. Jeśli też to czujesz, witam w klubie dobrych chęci. Nie mówię jestem święty, bo w głowie miałem mętlik jak każdy młody chłopak żyjący na krawędzi. Stąd mam wiele tajemnic i bagaż wasty na barkach jazdy. Taki życia styl, takie czasy. Przechodzę etapy, coraz bardziej kumaty. Lecą lata poza tym, w myślach inne schematy. Nie przekreślam nikogo, cenię honor, nie szaty. Wszystkie wartości ludzkie, co nie zwiędną jak kwiaty. Idę za tym, co ma wpływ na rozwój młodych umysłów. To przekaz, szczery jak złoto, zbiór 5 zmysłów. To serce, ciepło bijące, stąd prawdę sączę. Na przekór, kłamstwu co w życie wpuściło pnącze. Daj bit mi, a z przyjemnością kurestwo wykończę. Mam siłę, czuję, że żyję i światło niosę. Bonus dobry człowiek, nie bezduszny sknera, co nic nie da, a zabiera w drugą stronę, to odbieram. Więc pomocą służę, tak przepędzam burzę. Dla niektórych stałem się aniołem stróżem. Wiem, że to co mówię wielu skłoni do przemyśleń. Może wreszcie znajdą wyjście w labiryncie, czego im życzę. Życie, smak potyczek, ciągłej goryczy. Sztuką, nauczyć się cieszyć nawet niczym. Jak bezdomny zgret, wolność to wszystko co ma. Nienamacalny dar wart jest więcej niż namacalny skarb. Doceń to co masz, jak i ja doceniam. Spójrz, jak pogląd swój na pozytywny zmieniam. Z racji doświadczenia, w inne cele mierzę, chcę tu żyć jak dobry człowiek, a nie jak zwierzę.